Omo, I no know wetin dey happen o. Me, I just dey sit, I go sit down my own jeje. I no dey look for person trouble. But one thing with me be say, if person come look for my trouble, hey, I no dey run o. I dey grab am like lost friend. Person come look for my trouble. That trouble wey the person dey bring, I go grab am like say na friend wey I don dey look for since. See me see trouble. See me see wahala o. As I just sit down like this so. Yesterday, my presido, my presido, my own presido, he send me birthday wishes. President Peter Gregory Obi, he send me birthday wishes. As he send me birthday wishes, now I write on top, I say, "My president." I know, see, I go, oh, I no dey see am well. I go screenshot am, make una put am for una, for me una for see am. I no say anything. I just say, "My president." Now some people dey vex o. Now since yesterday evening, some people dey vex. They don abuse themselves because no be me they dey abuse o. Because any abuse wey abuse me, na yourself you dey abuse. But I no do person, I no fight person, I no look for, I no even know say you exist. I no come near you. Because me for my own matter, I no dey go out, I no dey even talk to person wey be say na private citizen. You gats to be for office. Either you be governor, you be impostor wey dey claim say you be president, you be one thing. If you do anyhow, now I go say wetin you dey, because na taxpayers' money now they take pay you. You dey owe us. I no do anything. I just dey my own. They just dey insult left, right, center. I no understand. If you, why you dey vex for my own president? You go meet your own now. Me know my president. I know who I vote for. I know who Nigerians, majority of Nigerians vote for. Say we no dey do criminality, no mean say we no know wetin happen. I no come understand. The thing be say I dey talk am, I go talk am. In short, the other day somebody tell me say, that time wey I dey US, if they born you well, come Nigeria, come talk say Bola Ahmed Tinubu na impostor. He rig his way into office. He can never be your president. Ah. As I enter Nigeria, na matter come, I write am there. Wetin he go do? Wetin Tinubu fit do? If no fit do nothing wey they never do before. Say you come arrest me, eh? No be human beings they do prison for. You go sit down there now. I go dey chop government food for a while. Kukuma relax. Carry books dey read my novels. Wetin be the other thing wey you wan do for, wey you wan do me? You wan kill me? Eh? Was I not born to die? I no come this world, me I say this world forever. Me wey I don do 50 years, don do half a century. You know, so no, na NAFDAC number they go dem dey look for. How many people for Nigeria dey reach 50? So na that one I come. My youngest pikin na 22 years old. Even if I die today, she go fit look after herself. So which one? Which one person you come dey fear? Die na die. Die na die. And anyhow wey that die come, and anytime wey that die go come, na so we go die am. So wetin come be all this talk, all this matter wey they just dey talk anyhow, they just dey this thing. I no understand. So wetin be the other thing? Wetin you wan do? Wetin? Oh, you come carry, come make me no come get money wey I get, come, wetin be that thing wey they dey freeze my account, freeze my this, hunger dey kill person. Na lean person go lean. Me kukuma need to lose weight. I don dey battle, weight don too much for my body. I kukuma need to lose am. So all of that thing, those people wey be this, wey be say na slaves dem be, they think say everybody just be like them. Make they dey slave dey go. Bola Ahmed Tinubu, or whatever it is he calls himself, can never and will never be my president. He's an impostor that rigged his way into office.